A le rwan yn y canol i Jamie Hine, ledu'r chwarae. Spender. Mae'n gweld rhediad Draper! Draper! Heibio'r postyn, ond mi oedd o'n cam sefyll. Ar ddau chwaraewr prefiadol, Simon Spender a Greg Draper yn cyfuno. Yn anffodus i'r Drenewydd. Draper wedi mynd chydig yr rhy gynnar. Bas drwyddo at Adam Davies, y cyffyrddiad ddim yn cadw'r meddiant. Sean Bradley cipio'r bel oddi ar Thomas Jones, ond mae'n gyfle fan hyn i Connor Evans. Evans ar ergyd, arbediad campus gan Dave Jones, ond Josh Locke sydd yno i gasglu'r brwsion a rhoi Caernarfon ar y blaen cyn chwaraewr y Drenewydd. Ond mae'n dathlu o blaen cefnogwyr y Cofis heddiw. Mewn i'r canol gan Aidan McCann. Peniad cadarn! O, heibio'r postyn gan Steffan Jones. Doedd o ddim yn bell o gwbl at ddod ar Drenewydd yn gyfartal. Mewn i'r capten i Sean Bradley. Sam Downey. Locke. Y croesiad tu ar canol. Peniad cadarn gan Phil Mooney. A mae'r capten yn dyblu mantais Caernarfon. Croesiad perffaith gan Locke. A Mooney oedd yno i sgorio am ei ail gêm yn olynol. Greg Draper, ôl at Steve Jones. Jones yn tanio hwnna ac yn dod o hyd i Oliver Sharp. Cyfle rwan, lawr y chwith i Thomas Jones. Thomas Jones yn mynd i hun, ergyd. Tuag at y postyn agosa. I ddwylo Connor Roberts. Kyle Harrison a Bas Letraus yn dod o hyd i Morgan Owen. Morgan Owen. Connor Evans ar peniad, Josh Locke oedd yno. Alan o'i Owen. Rob Evans yn hanner clirio. Iwan Lewis rwan i Gaernarfon. Yn mynd i hun, Adam Davies isio ergyd o bellter. Honna yn gwiro i ddwylo Dave Jones yn y diwedd. Kyle Harrison, ôl at Phil Mooney. Ddim yn clirio mor bell a hynny, peniad lawr gan Rob Evans a Devon Torrey oedd yn trio troi ar y mil cwrt Cosby. Allan at o sefi Abadaki rwan. Abadaki, o mae heibio i Aidan McCann. Digon o ledd efo redag rwan. Abadaki at Iwan Lewis yn y canol. Lewis mlaen at Connor Evans. Ergyd Evans i'r gornel! Dyna'r drydedd i Gaernarfon. A siawns bellach bod i lle nhw yn rhydedd rownd Cwpan Cymru'n saff. Connor Evans yn gwneud yn dda i wasgu honna mewn i'r gornel. Cwba Clyde, drwy ganol cae mae o'n mynd. Ond yn dangos gormod o'r bel i Iwan Lewis. Lewis yn chwilio am rediad Josh Locke. Locke ar ben ei hun yn y cwrt Cosby o Ngowdyn yn taro'r postyn. Mae o'n apelio am gic gornel yn hawlio bod Dave Jones wedi cael cyffyrddiad ar yr ergyd yna. Os gafodd o, mi oedd o'n arbediad campus. O, camgymeriad gan Dave Jones. Sean Bradley. Ond wedi rhoi'r bel yng nghefn y rwyd. Ond mae'r dyfarnwr James Walker wedi gweld trosedd am yna. Dwi'n meddwl bod yna lawio yn erbyn Caernarfon. Di Sean Bradley methu credu'r beth. Achos oedd o'n meddwl bod o wedi sgorio i gol gyntaf o ers dychwelyd i Gaernarfon dros yr ha. Sean Bradley ar gic gornel mewn tu ar canol. Peniad syth at y golwr gan Dom Smith. O, un rhwle arall. Ac mi fydda hi wedi fod yn bedwaredd i Gaernarfon.